posachedwa apa tikupasirani zimene Wayankura Vitumbiko Mumba lero lino mu mzinda wa Blantyre ku Mjamba Freedom Park pamene amachitisa msonkhano wa chipani chimenechi cha MCP. Takhala pompo mumvesere kuti kodi a Vitumbiko Mumba ayankhula zotani ku Mjamba mu mzinda wa Blantyre. Zikomo kwambiri. Sindi membekeza kuti panjamba pano pangazaze chochi yayi. Koma lero lino ndikuti chani? Litiro. Kwacha timbaneko anthu onse abwera panowa zikusonyeza kuti chakwera ali ndi anthu kuno ku Blantyre komanso Southern Region. Panopa pali Malawi wina aliyense kandi Muyawo, Mang'anja, Nsena, Mlomwe, Ntumbuka, Ngoni ali pano. Chakwera amatiphunzitsa kukondana komanso umodzi ngati Malawi. Osasankhana mitundu iyayi koma kupita chitsogolo ngati Amalawi. Chifukwa chake achakwera pogawa chitukuko sakuona mtundu wa munthu, sakuona chigawo, sakuona kuti munthu ndi otani iyayi, koma kuona kuti munthu ndi Malawi timpatsa chitukuko. Vite Jedimani akatunga mulipo ali kulapita man. Akatunga alipo akatunga pena apita akatunga. Tabwani kuna akatunga, tabwani kuno. Kwacha ndikunena za umodzi. Ndikamba za umodzi kuti chakwera akulimbikisa umodzi kuti dziko la Malawi tikhale amodzi nanka chitsogolo okondana osasankhana mitundu. Awa ndi a VH akatunga. Ine nachoka kumpoto uko nakwatira mmuzi mwawo kuno kumwera. Kodi akwamanje mulipo kwamanje? Akwamanje mulipo? Ndiye zosankhana mitundu tiyambiranji pamene tonse munomo wina choka kuno apita kumpoto wina pakati bwera kuno tisasankhane mitundu. Tambana eti? Chakwera sakumana chitukuko yayi, sakuona limodzi yayi, akupita pena pali ponse. Tikapita kulowa Shire uku tiona maproject ambiri anthirira. Tikumvana koma? Tikapita lomwe belt uku ndikuziwa tili kuleba makoleji ambiri amamangidwa a technical. Chigawo cha kumpoto technical college yokhayo ya mining ili kuti kweti kumpoto. Ngakamba zapakati tili yayi zambirimbiri ndithu tanganikani. Tiyeni tikhala anthu okondana komanso oyenda limodzi ngati Amalawi. Ndikufuna ndikusimikizeni anzanga muli pano kuti ineyo ngati mwana komanso nyamata wa Chakwera ndithamanga pa ground.
Kwacha ndikunena kuti ineyo ngati Mumba injiniya ndikuti ndithamanga pa ground kuti 2025 inoyo pa 16 September achakwera apitilize kulamulira Malawi. Kwacha tili pano pali abije ampinga njirapa akupanga misonkhano lomwe belt akuyenda pena paliponse achisanga ali apa akupanga misonkhano tauni muno amayi Kanyoni ayesaya asimbi achipiko alipo mpano ndipo tithamanga ndikukamba pano achimwendo ali kujisi ndi anthu ena zinzawo kuthamangira zina la Chakwera kuti Chakwerayu apitilize masomphenya ake a Malawi kutukula Malawi komanso kuthesa umphawi. Kwacha chindipasire nduna sindimagona yayi kugwira ntchito ndili kuleba tinathandizira ogwira ntchito ma estate kucholo ndi kumulanje amene akhala kuponderezedwa kuti ufulu wawo ngati ogwira ntchito auone aupeze. Izizi zikuchitika musogolere wa Chakwera ena onsewa mambuyomu zinawakanika koma Chakwera wakwanirisa. Anthu ena pakati pathu Amalawi ena amafuna kuti muzimva kuwawa kukweza mitengo ya zinthu kuti mwina kapena apezeko choyankhula pa kampeni koma imeneyo yagwera m'madzi. Ndikukamba pano bread wasika mtengo tikumvana komedi mafuta ophikira asika mtengo sopo wasika mtengo. Ndikukamba pano mundivesesedi ndikukamba pano Amalawi ambiri takulira kaunjika. Mboni zanga ni mavenda zanga ali apa tasisa katundu mahoselers kuti kapena mwina anthu amizi ni tauni muno amene amadalira malaya akaunjika awapeze pa mtengo osika. Ndikukamba pano ndikunena pano mundivesese azathu amene ali mu construction industry amadandaula mtengo wa steel zulozulori timakumana nawo amene apanga steel mawiki awiri sadusa mtengo wa steel utsika ndipo ndizapanga press conference kulongosa zonsezi ndithu. Ndifuna mundimvesese lero lino aliyense amene akumvera msonkhano uno kandi pakanema kandi pa radio mumvesese ichi. Sugar wasika mtengo anakweza mtengo mavenda ndi anthu ena oterewa pakali pano zokambira ndi ayilovo zili mkati pompano musimba lokoma. Kwacha Dr. Chakwera panali nkhani
ya madistributors ya sugar. Ena iwowo ntchito yawo ndi kuzunza Malawi pobisa sugar. Ndikumatenga sugar opita ku Tanzania ndi ku Zambia. Koma izizi zikutha mwezi wa Mawawu. Tikumvana koma? Tikumvana? Mwezi uno sanathe ndikuti litiro. Mwezi uno sanathe ndikuti litiro. Ma business 25 tilesa kuti anthu akunja asamapange, azipanga ndi Amalawi. Zona munthu wakunja achoke uko azasegule barbershop Malawi. Munthu achoke kunja uko abwere kuno azipanga kaunjika. Munthu achoke kunja uko azipanga za clearing. Tikuti ma business 25 tilesa azipanga ndi Amalawi. Achakwera amakamba za job creation. Timvaneko. Achakwera amakamba zinthu ziwiri. Amati job creation komanso wealth creation. Ndeti panga bwanji chuma pamene ma business akupanga ndi anthu akunja. Ndeti kulesa kuti Iyeyu apange ndi Malawi, chuma chikhale mwa Malawi. Nde ine ngati nduna ya Achakwera komanso ngati nyamata wawo ku Japan ndikupanga zothekera zanga ku nduna wanga komanso maunduna ena awa kuti tipange chuma kuti chikhale manja mwa Malawi. Zokambirana nthawi. Kwacha 2 minutes yoka. Chakwera sisters, can you come forward please? Bwerani kuno, tsogolo kuno. Chakwera sisters, 2 minutes yoka. Nsanga.
Kwacha amenewa achokera komwe kunzuzu pamodzi ndi regioni mosokozedwa ndi Gondwe Kampris Kamzimu akampango awa ndi regional committee ya North South region all the way from Zuzu. Kwacha ndisanamalize panopa ndi mlendo atamva kuti chakwera ana ake akukumana ku Mjamba amadusa papa ataona anthu ali pano akuti ayi chipani ndi chomwechi komanso boma ndi lomweri. Amenewa ndi akansala amene anali a DPP koma lero lino akulowa Malawi Congress Party. Kwacha wachinyamata nzathu kansala okaniza po ndidolo yeyeti ndidolo wamva nyimbo apo timvane wamva nyimbo apo kuti dolo kwambiri amavotera chandaneti wati ayigoko mkoko chakwera kutiko apaseni moni. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera nanga Mumba nanga Tosefe. Dzina langa ndine Khuza Lampi ena mwina mmandidziwa ngati oyimba komanso ndine munthu wandale. Ndine shadow councilor wa Manyowe na Ncholi ward. Ndikuchoka ku DPP ngati councilor wa Manyowe na Ncholi ward. Pano bandalo wachani kodi? Kwacha ndendufuna ndinene zinthu ziwiri fake ina manena kuti mwina amugula sininagulidwe ni ndalama koma pali zinthu zingati. Choyambirira kwa zaka 50 mdziko muno la Malawi palibepo president amene akhazikitsa National Arts Heritage Council. Ineyo ngati munthu oyimba ndamenyera nawo nkhondo nali mu task force ya Nahegi ngati publicity secretary mene makasayinidwa bill imene ku parliament nali mu parliament imo ngati oyimba. Mukatithokozere kwa Bwana kunena kuti anthu aluso onse aku Malawi chaka chino avotera Kwacha. Amakamba za job creation eti Nahegi imene yakhazikitsidwa ayi akuluakulu sakubisireni ipanga create ntchito zambiri. Mantha anga ndionera kuti ngati sitivotera achakwera pa 16 September imene imwe inasizagwira sochani kodi. Nefe tikufuna pa 16 September Nahegi 2026 implementation itani kodi. Tikangopanga mistake ndekuti tapha amaluso onse ku Malawi. Chachiwiri ndalowa MCP chifukwa cha Bwana Mumba. Guys, oloku opposition akulakala katapeza munthu ngati ndani. Kwacha bwana pachidolo nakasineso ndine yuti ineyo ni mfana wa look sharp. Nde mafana look sharp wose mafana brain
akuyang'ana chani kodi? Kodi msinje umabwerera kumbuyo, madzi amapita kuti? Ndeti samaganize mobwerera cha zikomo kwambiri. Kwacha sitatele pompo yayi paliso ena kuchokera kumulanje south uko akuti bora congress yomwe 2019 anayimira DPP lendo uno kumulanje komwe akuti MCP asimbi abije tuwaveka amene abwereso ndithu. Wacha Dr. Chakwera nanga pangoleni watu Mumba olemekezeka anduna athu msonkhano ndi wanu koma ndikuchitenga chinthu chamwayi kuti mwandilola kuti ndipereke moni. Ndizoona adi 2019 ndinayimira chipani cha DPP koma yafika nthawi kwathu kumulanje tikunena kuti sikuchipindaso kwa DPP. Ine olemekezeka ndakakamizidwa ndi anthu akwathu kumulanje kuti ndiyimirenso koma koposaposa ndiyimire chipani cha MCP. Chifukwa kuyankhula kwawo olemekezeka akuona kuti chitukuko kumulanje south kuti chibwere nsanga chibwera nsanga ngati titayime pansi pa chipani cha MCP. Choncho ndikufuna nditsimikizire pano kuti ino olemekezeka Mumba pamene mukubwereranso pa mpando uko kunzimba kumulanje nako ukulowa MCP chaka chake ndichi. Zikomo kwambiri apaendaba. Ine dzina langa ndi Eric Tulambo ndi amene nditakayimire chipani cha MCP kumulanje south. Kwacha Honorable Brown Pinga, please come forward. Honorable BJ Khan, please come forward. Ajipiko Amaika Nyoni ngati mulipo. Komanso Enala Isaya. Komanso Arijo Chairman Alikutiko Asimbi Ameya ako Zindawali Longwe ambaye atu cheka chirenji tabwera na pambali ipa